Abuton sa 15,000 na bakanteng trabaho sa Laugasin Luwas ka Nasyon ang pig-oprisir sa Kalayaan Job Fair ka Department of Labor and Employment o DOLE Bicol. Napigkondusir sa Legazpi City ngunya na aldaw, katakod sa ika-126 na selebrasyon kang aldaw ning katalingkasan. Saro sa ribu-ribong nag-aprobitsar kang aktibidad ang 24 anyos na si Christine Joy Facturanan, kan Buraguis Legazpi City na ikaduwa sa mga hired on the spot. Ugma si Christine na napili siya na maging production operator kan sarong pribadong kumpanya sa rehiyon. Maugma po, mga katabang na po sa pamilya. Ano po lang po aninda, so gusto po anindang trabaho po para po dahil sinda kumbaga po kurabon sa pag-apply or ano. Binalo mang kang 22 anyos na si Elmira Rose Rances kang Uwas Albay ang pag-apply sa mga bakanteng posisyon na maangay sa iyang kurso. Sa Hulyo kaya, magraduar na siya sa kursong agribusiness kaya pig-aprobitsaran niya na ang aktibidad. Baka sakali da kayang swertiyon siyang magkatrabaho tulos. Nagkaroon kami ng chance na sa job, hindi po katulad dati na pupunta kami sa mga company, ganito po is nandito na po sila, pupunta po kami, and as bagong graduate po, yung binigay pong opportunity na to is like gateway open po para sa mga fresh grads. Ang 27 anyos na PWD na si Jonas Christian Napaw kan Barangay EMS Barrio Legazpi City nagpartisipar man sa job fair. Sana ma-hire and so hopefully hindi naman po kami ma-discriminate bilang PWD. Total na 33 na employers ang nagpartisipar sa Kalayaan Job Fair arog kang Philippine Army, Philippine National Police, Philippine Statistics Agency, Pag-ibig, DOLE, SSS, BIR, PhilHealth, TESDA, DTI, NBI asin iba pang pribadong kumpanya arog kan Sunwest, Misibis asin BPO companies. Ngani mas maging komportable ang job seekers, ginibo ang job fair sa loob kan sarong dakulang mall sa syudad ng Legazpi. Si SM kasi, so nasa perfect location siya, it's very accessible, and also we are offering convenient and also comfortable, conducive areas kung saan makakapaghanap sila or makaka-apply sila ng mas mabilis. May tema ng aktibidad na kalayaan kinabukasan kasaysayan. Sigun kay DOLE OIC Regional Director Imelda Romanillos, obheto kang aktibidad na mas mapadali ang paghahanap ng trabaho kan mga Bicolano, siring man na mapababaan ang employment sa rehiyon. Pag sinabi mo kasi may trabaho ng isang tao, tulong po yun sa kanyang pamilya na yung gastusin, pagkain, pag-aaral ay maibigay. So yun po ang mithiin namin na sana po kalayaan ngayon ay makalaya tayo sa kahirapan. Mientras tanto, kasabay kan pagbubukas kang aktibidad, amay man na nagtiripon ng personalize kan manimba ibang opisina kang gobyerno, ngani magpartisipar sa flag raising ceremony sa luwas kan nasambit na establishmento. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.